tervist! Täna teeme Eesti rahvusvõitu, milleks on reaapärane kana. See on Fredi, ta ei saa rääkida. See on nii grand, ta ei näe. Ma ei kuule, ma olen Gabriel. Ära karju! Retsepti on vaja lugeda, ootab nii. Lõike lauda! Lõike lauda! Üks muda enda vaja. Nii. Kaffel jääb. Ah, nuga ja lõike lauda jääb. Kaffel! Et kloppida muna! Nii, kana on siin. Nii. Kana on siin, ära viska ära see. Lahulikult! Kui suur et tükki, jah? Minu kana. Suur. Ma ei tea, kui, ma ei tea, Fredi, kui suur kana see oli. Ma usun, et ta oli täitsa juba täitsa kasvat kana. Nuusta, nuusta. See on mingi valge paader. Siuke tunne nagu Mäkis töötaks. Ti-ti-ti-ti-ti-ti ja nagu hustu pulksi vip sai valmistanud. Nii, tavai, tehtud. Palju sa soole panid siia vees? Mingisugune kuradi Himalaja mingisugune supp või? Ah! Mingi on... Palju sa soole panid siia? Nii, okei, siin on lusikas nüüd siin käes. Võta lusikas, nii. Tõsta kaks suppi lusikat siia kaussi nüüd palun. Siin on kauss, tõsta nüüd, võta välja ja pane maha. Meil pole aega pesta, ma olen sulle niiskeid salfakad. Mul ei ole vaja midagi pesta, ma olen kõik kumale normaalne. Saad pesta? Mul on kõik hästi! Vend võttis auto armatuuri ka. Pane seda üks suppi lusikat äis. See enam vähem. Ja see on su kauss, pane see sama. Siia pole, siia pole, siia pole, siia. Nii, ja dropi. Veits veel või? Proovi nüüd, proovi. Ma segasin paremini läbi. Kus kala on? Nii, see ei ole kuum! Oh, nii, oh, chill! Võtle maja maha korra, koos olek, nii. Me oleme tublid, me saame hakkama. Nii, sinu rääkimine mulle sama, kui ma näitan, et mis mul käes on! Mis mul käes on! Joo. 10 sekundit ole korraks, kas see pain on soe. Kus on kana? Annadage kana! Nii. Ah, see on selle mingi ait... Oh jee. Mind ei ole näha, aga nii väike ka ei ole. Siia dropin või? Fredi. Siia dropin või? Meil on nuudlid väga keeta veel ju. Siust ei lõtni välkult või? Segage kana! Siin on küüs ja nüüd rivi panni peale seda. Panni peale. Ma teen selle korra natuke. Ei mees, ma kuulen ju, kus pann on. Ma luban, ma ei trollis, et sa tuli ju kamad. Ma luban, et see ennast tulenud jahu pakk näkku mulle. Nii kõrad, pää soola. Pää soola juurtes. Ja täpselt sinna päegi. Ma panen nüüd. Jaa, sa teed seda, sa soolad meie sööki. Jaa, Tigran. Aga panna nüüd õigesse kohta ka, see on tegelikult üks hea mõte tegelikult. Kus see on? Sa lõikasid selle ühe sibula varre poole. Okei või? Ole tasa! Mis saas? Shut up! Kas see kana on valmis või? Aa, juu, see ei olnud küll valmis jälle. Noh, täis mahu. Pane kaas peale siia palun ja pane see sinna, kus... Nii, selle... Kana saab proovida. Tahaks võit seda kana proovida, aga millal see pandi jääks saab? Anna kahtlid, näe! Siis mul ahv! Oleks võin küll, aga ma ütlesin anna kahtlid! Ma teen siis Simba kohe! Ainuke vend, kes kõdagi Simbaks on, tea võib, et sina noh! Oh, me saame panna seemani, Seppo seemani seemned siia! Saab panna, et Seppo seemani ja siis selle segame ära! Mis ma selle seesamiga teen? Võits. Jaa, jaa. Mitte siia! Ei! Oh, aga nüüd mul on peomeselt ka mustad. Vaata, nii grand. Vaata, ei näe, sorry. Miks kasutada vett, kui sul on head sõbrad? Sa võib, et tahtsin prügikasti visata. Kas ma näen välja nagu prügikast või? Oh, aga sa hoiad seda nii viltur, et sa oled nagu piisatorn korda kaks lihtsalt. See siia teisel pool on kanaruum, jah. Mida sa... Mida sa karjud, noh? Jah, kana on valmis. 23. märtsil Viimsi Artiumis siis saab stand-up komöödia ja suule tulla kuulema nalja.
seal siukest mäkerdamist ei ole ja mingit kana ei küpseta, vaid räägime nalja ja naerame. Aitäh! Tule eest ära! Kastin selle muna sisse ka!